Hai, joto swrwngwi no ang lamsogo phaiditini hano hai ang norokni bwskango phaikha obo wngkha joto rungno kotoro swrwngwi tongnai B.A second semester rokni bagwi unit-4 ni bisingo khopjak kaisa koklob a koklob wngkha Achaima koklob no tini ang norokni bagwi kwtal khe phwrwngnai tei norokno ang share khainai phaidihai norok o video no puilani simi paithak jora nainani tapokdi naikha hangke paithak jora no nainani bagwi chaitokdi ang norokno puilano koi naroknai phaidihai tini ni je koklob rok jeng swrwnglaina hwnwi phaikha a koklob wngkha Achaima koklob a koklob no sabo swika hwnbale kishore jamatia bai swijak Achaima koklob abo wngkha swrwngwi bo manthogo swrwngwi saboni thani tong jeni thani tongo borok nai naikha hangke belai no chanai tei agno o jagao materials porwi rwano norok abono kaham ke poriwi naidi phaidihai kishore jamatia bai swijak Achaima koklob ni bisingtwi swngnai tamo sana naijakha eba koklob ni yaphang tamo abono jeng cheri nailaiano o jagao jeng sawi mano kokrog ni kesebo koklob swngnai rokni bising kishore jamatia khoroksa muito khlaijak thai bini samung rokni bising kaisa koklob wngkha Achaima o koklob Achaima ni thani tongthokma tei khakchakma manani bagwi khao tongthokmani kokno koklob nai sana naijakha tamoni hinkhe amani thani achai phaimani ulo thangwi tongna thangthani je nangmani bebak no manbaikha tei achai phaiwi kwbangma wansukmung hoda dofani nasik mungo kotor kolok wngnani no khatungwi khorokti sawi kasalaimani rok koklob ni bisingtwi bo sanani naijakha o jagao tebo jeng khorsa thaiklaio koklob no cheri naikha hangke jeng sawi mano a jagao line bwtang tisajak tongo abo wngkha nini choromwi twisa phaiteo singli manjuna bagwi omo haike kok bwtang line tisajak tongo norok nai mano aro tangnwi line bwtang tisajak tongo a koklob ni je line bwtang no cheri naikha khe jeng sawi mano o koklob ni bisingtwi sawi mano je koklob nai Achaima ni thani achai phaima bai khakchangma kolokma ayukno manma bagwi khatungjago tei khoroksa haphatioui phaio borok dofani hoda hukumu mukumu no mwthangwi narwkna bagwi tamoni hinba amani thani oroi poroi khe khakjak phano haino hai singli manjuwi kolok kotor bwkhak yapri selaio tei o Achaima no je okni okhuima no methepna bagwi dal kwbang chajaknai mwkhwtwng thaikwtwng manui khwnui rok rotom sawi phatiwi phaimani kogrok no oro bo swrai khe sana naikha amani thani choromwi twisa phaima hai baithangni sinimung hukumu gwrwng achai phaio kubun bai baksa gwdalwi singli manjunani bagwi omo haike o jagao bo sakha singli wngkha o jagao bisima eba kaisa tei kaisa manjulaimani kokno o jagao sanani naikha oro tebo line bwtang sajak tongo aro norok naikhe saimanai aiwi bachawi amani mwkha bukhuk khumbar mwnwimung o kok bwtang a jagao tisajak tongo abobo norok nai mano a kok bwtang ni bisingtwi bo tamo sana naikha abono jeng swrai khe tolao sukurubui khwnalaiano
फायदे koklob साना नायखा आचाइमा हानि थानि दाल गोबां हदा हुकुमुनि मांफिलिबाय कुबुलमानि लगी दाल बिदाल बाय मोजाङै नायथगै दङ ते अ आचाइमा हा आमानो आइ बाचा खाखेनो नुगो तामनि हिनबा हाचकनि खरियो नक थाइनक हो कपुलो बसंनि खाजाक रायदा मानिवै हुकुमुनो मोथांगै नारगै दंलायो आचाइमा हानि थानि खास्राङै दंना नायजाओ माफा बसाबतैनो खरियो तनिवै तरिमा हायनो हा आमानि थानिबो जतो मानबायख्या अ हायं आसुक नायथक ते तंथके तिसामा बागै हा आमानि थानि मानमा रगनो koklob ni bisingtै sinai nobo kisu jamatia bo sirai ke sanani naikha फायदे आबोनि तकाइसा तलावो जों परिते साविमानो आजागावो लाइन बोटां टिसाजाक दंगो आबो wngkha आंखे थांजानो बुमुं तंजाथों माने कलक मा आयुगनो अरो अकक जे सानाय आबो wngkha नबो किशोर जमातिया बो बायथांनो साका आंखे थांजानो बुमुं तंजाथों माने कलक मा आयुगनो अकक बोटांनि बिसिंतै बो अरो सिराय के साना नायखा होनमाले बो अ हायंगो आचाइ फायै थांलामनि पहरो दाल बिदाल मानैनो मानखा अ हायंगो फायनै फायो थांनाय थांगो हायफानो हा आमा रिमानि hamjakmuं मारिनो सावैमानिया बिनि hamjakmuं बोसुकसे गोबां आबोनो चङैमानिया बाहायखि हिनबा हा आमानि थानि सालथांगो सालफायो हायके स्लायजागै दङ नायथकमुंनि दाल बिदाल मोखां गोबांमा बरकनो दंगो साकनि रांरि खिबुयै बुमुंनो आजिनानि बागै बररकनि बसकांगो सिनिमुं रुनानि बागै एबा बहरमानानि बागै जुदा बखाक्तै बरकनि जे याप्रिनो सेवो बहर ख्लायनानि मुजुं जागो ओमहाय गोबांमा जतनिनो मुजुं मुं दंगो मुंसा बुमुं दे ख्लायलां मानो होनै आचायै फायै मुंसा ख्लायै मानिया हंकाके बुमुं तंफानो गोरै आबो गोरैनि थाङो आबोनि बागैनो बसावो तेबो सावो जागावो बाक्सा रां चाकरि चाखि बुइसे साकनि मां तांरगनोबो तागै कलांगो ओ जागो जों परिते सावैमानो आ जागावो बाक्सा साकनि रांरि खिबुइसे साकनि मां तांरगनो तागै कलांगै थांगो जेन उलो बयबाय सिनि जागथों होनै koklob नाय आचाइमा हानि थानि साना नायजाखा साकफां थैयै थांनानि मुजुं जागो आंले थांजानो बुमुं तंजाथों हिनै बिनि अ koklobo तिसावै साना नायजाखा आबोनो कारैबो koklob नाय wngkha tong kosong tongnai borok bo belai hano hamjaknai borok आबोनो बिनि कायसे सिनिमुं bo khoroksa swrwngwi lukubai sinijaknani tai bini bumungno lukurogni thaniwo yafari kalangnani abono bini naharmung eba abono bini emang abono sawo angle thangjano bumung tongjathong manei kolokma ayogno nung thui thangmani yagolobo eba ke ang thui thangmani yagolobo o hano yakarei thangmani ulobo bumung no tongrognai nini samung nini khlaimung nini wansokmung rok dopharongni thani lukurogni thani pijagoi tongnai abo nung thui thangpano a bumung tongrogoi painai porijagoi tongnai swrwngnai rokni thani haike phwrwngnai rokni thani bo abo sajakflai tongnai omo haike no tini o swrwngno bo kisur jamatia bo sana naikha ang thangphano bumung khe tongrokthong manei kolokma ayogno oro obono paithak je kokosarna naimani abo bini sinimungni bisingtei sirai khe eba bini suimungrokni bisingtei koklobono जों खालैनायखे सावै मानो
belai kheno obono pori winai kha ke sawi mano kelaise wan so winai kha ke jongbo ma hano koroksa borok ngai asai phaikha ke mongsa samung khlainani mongsa borok no chubana ni phano wngkha buino phorungnani phano wngkha nini rangri kri phano je mansa kok gitirunani aborok no o jagao sanani naio swrwngwi ke swrwngwi mani bisingte bumung no kasarunani bumung no fuarnani lusapung mo samung korung ke borok ni bo kaisa bumung tongrugo jara thongrungni bo khakte samung kaham khainai rok ke borok ni bumung bo abo thyasak no lukurogni thanio khoroksa ni khubo sajagoi laibumao swijagoi tongo oba haikeno tini je koklob nai no bo kishore jamatia bo bahaino swrwngnai rokni thani kokkochari kalangkha angke thangjano bumung tongrokthok manei kolokma ayogno orono bo sawo achaima hawa tongoi kaisa bini bumung ajilangmani bisingtei bo oro bini sinimung tongthong hnoi bo sanani naikha jong sawi mano je sakani swijak koklob rokni je bisingtei tamo sana naikha jong khalai naike saimano koklob nai no bo kishore jamatia khoroksa hano hamjaknai hoda dofano hamjaknai bini swimungo hoda hukumuni phasingo yashi surui eba khe khandang sogoi kok samani kokrog jong oro wansuk mungsrai ke sawi mano bini samung khlailangma rokno boro rokni thani moito khlaioi kalangna mujungjakmani kokrog jong o koklob ni bisingtei kaham ke sawi mano hangke jongbo oba haikeno joto swrwngnai rok haike je bini koklob no porinai rok ma wansuk thai bo sak simi o jagao mujungjakliya bo buino bo oba haikeno bini samung khumung tai bini o swimung ni bisingtei phorungwi kalangnani bagwi chaitokha haike kokkochari kalang thangka jong asai phaiye mungsa khlailangnani abono no joto no ma wansuk thai haike joto ni emang no kaisa nahari ma tongthai jong mukumtute emang nukmani abo wngkha abo no bo oro samaniya muk thango soi khe mokol phiyogoi wansukmani abono se bo o jagao sanani naio mungsasuk samung de khlailangui mano mungsasuk hodani bagui kaham lam kaham samung kaham chaitobungni bisingtei bumung da khlailangui mano hnoi swinai bini o koklob ni bisingtei srai ke chaitogoi sanani naikha hake norok busuk bujuwi mankha ang sawi manya paithago ang norok no kokkochari sanai koklob to bisi kutuknya norok bujuo jong joto no ha amani sakao tongo ha amani thanio asai phaioi jong joto no borok ngoi mungsa samung khlailangnani aborok no jong ma wansuk thai norok swrwngnai rok sitebo ma wansuk thai tamni hinke norok ni thinang tongo bwskango norok tebo kaham samung tangnani bagui khasopjakna ingui mano tabukni hamyani bagui o mahairok wansukma rok no bathagui tongkhana bwskango tebo juda norok ni khlaithai nokni samung rok no khainai hne ang khakhaio te o koklob ni bisingtei je jong swrwngwi manma rok no jong samungo thepalainai tei norok bo thepadi je mansak bujiya hangke norok bujinani chaitokdi bujiya hangke norok angbai khe kokdukni bisingtei kwrwngwi mano tei khakhlaio norok obono poriwi naiano hnoi tei paya sakjora norok obono khnawi tongdi hnoi ang norok ni thani tini ni bagui aswkno wngsitung bwskango hainai ang norok ni bagui kotal topic rok tubui phainai jotono no hambai।